Oke, assalamualaikum dan selamat pagi. Waalaikumsalam. Oke, kamu masih ingatkah nama saya? Ya, betul. Kamu ingat lagi kod? Ingat. Berapa? 141 141 001 001 2 ya 22017. Oke, hari ini siapa yang tidak hadir? Semua hadir kah? Semua hadir. Oke, bagus. Tarikh hari ini berapa? 3 bulan 10. 3 bulan 10. Oke, sebelum kita memulakan kelas kita pada pagi ini, kamu periksa dulu di kawasan di sekitar kamu punya meja. Pastikan tiada sampah. Pastikan meja kamu clear ya, supaya kamu senang untuk belajar. Oke, memandangkan kita kelas amali, pastikan kamu punya bengkel, selamatlah. Jangan biarkan ada barang-barang yang tajam, sebab nanti susah lagi kita. Oke, pastikan kawasan kamu bersih. Oke, Cikgu. Oke, sebelum ini siapa yang ada pengalaman menjahit? Belum. Jahit tangan sudah. Tinggal update saja. Oke. Tajuk kita pada hari ini, ukur badan baju casual lelaki. Kita punya objektif pembelajaran kita pada hari ini, tahu peralatan, sediakan bahan dan peralatan, yang kedua, sediakan bahan, ambil ukuran, dan selepas kita ambil ukuran mestilah kita akan simpan kan? Ukuran yang kita ambil tu kita kena simpan. Alright. Oke, ini objektif kita ya hari ini. Oke, apa kepentingan kita untuk tahu objektif kita nih? Sebelum memulakan aktiviti menjahit, kita first kali kita kena belajar mengukur. Jadi kita kena tahu mengukur badan lah sebelum menerap pola. Ada siapa-siapa kah pernah ambil ukuran di sini? Belum. Belum ada? Macam si Ikma cakap tadi, dia pernah jahit tangan sejak kan? Kalau kita jahit tangan nih, kita tidak perlukan untuk ambil ukuran. So, biasanya kalau jahit tangan nih, kita cuma jahit bahagian-bahagian baju yang sudah koyak kan? Ya, betul. Oke, tak apa. Nanti kita belajar untuk mengambil ukuran lah. Oke. Yang pertama sekali kita kena sediakan peralatan. Oke.
Apa nih? Kamu tahu apa nih? Kita mengukur. Ya, betul. Ini pita pengukur ya. Oke, yang kedua, kita kena sediakan bahan. Kita kena ada pen, kita kena ada buku ukuran, dan kita kena ada pensel lah untuk mencatat kita punya ukuran tuh, hasil ukuran. Oke, yang ketiga, kita kena tunjukkan cara untuk ambil ukuran. Oke, ada siapa-siapakah? Sebab kita kan baju lelaki, baju casual lelaki. Jadi volunteer lah. Jalili? Oke, saya akan tunjukkanlah kamu cara untuk mengukur. Oke, untuk pengetahuan kamu, pita ukur nih dia tidak sama ya. Ada pita ukur yang kita dapat, dia punya bar-bar di sini dia terlalu jarang, jadi dia punya ukuran tidak terlalu tepat. Oke, kita ambil ukuran, kita kena berdiri di sebelah kanan pelanggan lah. Oke, untuk kita ambil ukuran lebar bahu, kamu boleh tengok poster di sini. Yang ini langkah-langkah mengukur lah. Untuk ambil lebar bahu, kamu kena ukur dari tulang bahu kiri ke tulang bahu kanan. Sebab kamu akan berdiri di sebelah kanan pelanggan. Oke. Nampakkah? Coba pergi tengah-tengah dulu. Nampak? Nampak. Oke. Ini untuk lebar bahu ya. Oke, seterusnya yang kedua apa dia? Apa lagi yang kita kena ukur? Labu lengan. Labu lengan. Untuk labu lengan kita ambil dari yang hujung bahu tadi itu. Lengannya pastikan di bawah ya. Oke. Kita ukur sehingga ke paras yang di sini nih, pergelangan lengan. Tapi ikut keselesaan pelanggan juga. Kadang dia ada yang mau yang labu lagi kan. Kalau macam sekarang nih ada orang yang suka lengan separa lengan kan. Cuma biasanya kalau kemeja, di ujung kemeja tuh dia ada cuff. Dia bercuff. Jadi untuk seterusnya kita ukur pergelangan tangan. Pergelangan tangan tuh kamu kena masukkan 2 jari. 2 jari itu untuk apa? Kelonggaran. Iya, untuk kelonggaran. Kalau kamu ambil dia terlalu tepat, Sempit. ya, dia akan sempit, dia tidak akan Masuk. Enggak masuk. dia bukan tidak masuk, dia masuk, cuma tidak selesa lah. Oke, seterusnya yang keempat, keruk lengan. Keruk lengan tuh keliling ketiak lah. Oke. Kalau kita mau ambil ukuran kan, kita ada juga dia punya adab lah. Yang satu tuh tadi lah yang kita kena ambil di sebelah kanan. Lepas tu kita kena pastikan dia tidak dia tidak mengundang ketidakselesaan. Jangan. Oke. Beginilah, kita kena masukkan 2 jari. 2 jari untuk selesa lah. Dia memang begitu tuh. Oke. Boleh fahamkah? Boleh. Setakat nih. Sampai step yang keempat. Oke, yang step yang kelima kita ukur bahagian dada. Berdiri di sebelah kanan. Oke. Sama juga, kita masukkan 2 jari. Boleh tangkap kah? Boleh. Oke, lepas nih saya akan panggil 1 orang untuk volunteer ya. Oke, seterusnya apa lagi yang kita perlu ukur? Punggung. Step nomor 4, nomor 6. Keliling punggung. Keliling punggung. Keliling punggung pastikan kamu berdiri di sebelah kanannya. Oke.
Kalau kamu tidak nampak, kamu boleh ke depannya. Oke. Lepas punggung kita ukur labu baju. Labu baju begini, kamu ukur sampai kamu dapat labu yang dia maukan lah. Tapi standard, kita ada standard. Standardnya 28. Labu baju kemeja ni standardnya 28 lah. Dia bergantung juga dengan badan orang. Ada yang perut dia besar sedikit kan? Yang itu kena labu lagi lah. So bajunya akan terangkat di bahagian depan. Oke, last sekali kita ukur keliling leher. Sebab baju casual kemeja ni dia ada collar kan? Jadi kita kena ukur bahagian leher. Kalau kita mengukur bahagian leher kan, kita kena pastikan kalau macam begini kan, dia pakai baju yang berlapis dan ada collar. Jadi kita kena pastikan cara kita mengukur tu betul lah. Oke, sama juga kita masukkan 2 jari juga. Oke, kita dapat 19 ya. Boleh fahamkah kamu? Boleh. Oke, seterusnya lepas kita, oke terima kasih ya. Bagilah tepuk sikit untuk si Jalili. Nanti saya akan arahkan kamu untuk mengaplikasikanlah di depan sini. Kejap lagi. Oke. Selepas kita ambil ukuran tuh apa yang kita kena buat? Yang buku ukuran kita tadi itu kita kena simpan kan? Ya. Kita kena simpan di tempat khas, kan? Supaya nanti kalau kita mau mendraft pola kita tahu buku ukuran kita ada di situ ya. Ya. Oke, saya akan edarkan kertas kerja. Oke, kamu boleh baca dulu, tengok dulu kertas kerja tuh. Faham betul-betul. Nanti saya akan panggil satu orang untuk aplikasikan apa yang saya tunjukkan tadi tuh. Kamu kena tahu ya cara untuk mengukur nih, sebab kan kalau kamu tidak tahu mengukur, nanti kalau kamu mendraft pola, lepas itu kamu sudah jahit, kamu sudah siap jahit, baju yang kamu jahit tuh, kalau ukuran kamu tidak betul, baju yang kamu jahit tuh akan berlaku, ada yang sempit, ada yang terlalu longgar, tapi semuanya pun ikut kehendak pelanggan lah. Selalunya pelanggan nih, kalau yang zaman-zaman sekarang, kalau untuk yang bujang-bujang kan, dia suka yang fit, dia suka yang cun-cun ya, cun-cun di badan. Jadi kita kena ikut juga kehendak pelanggan tuh. Oke, untuk siapa yang mau volunteer? Ada volunteer? Saya. Mengukur? Hikmah? Ya. Boleh bawa Oke. kertas kerja ke sini? Boleh ya, bawa kertas kerja kamu ke depan ya. Jalili tolong jadi model. Oke. Kamu boleh rujuk kertas kerja. Kamu boleh tanya saya juga dengan rujuk kita punya poster. Oke. Oke. Pertama sekali kita sediakan bahan.
kita pengukur pensel dengan buku untuk tulis catatan lah. Kayak pertama sekali ukur lebar bahu. Oke. Kita berdiri sebelah kanan dia. Ya, betul. Dari kanan ke kiri. Itu kan Cikgu? Dari kiri ke kanan. Sebab kita akan berdiri di sebelah kanan kan? Oh iya. Oke. Iya, siap. Oke, untuk lebar bahu betul. Terusnya mengukur labu tangan Ya, betul. dari ujung bahu sampai labu ini. Ya. Di pergelangan kan Cikgu? Ya. Oke. Seterusnya mengukur pergelangan tangan. Masukkan 2 jari supaya tidak sempit. Ya, betul. Untuk apa tuh? Untuk kelonggaran. Ya, untuk kelonggaran dan keselesaan ya. Mengukur seluruh lengan di bagian ketiak. Ya, betul. Sama juga masukkan 2 jari. Oke. Seterusnya? 5 mengukur keliling dada. Tenang. Keliling dada. 2 jari kan Cikgu? Ya. Masukkan 2 jari untuk keselesaan. Pastikan ukur di sebelah kanan ya. Oke. Sebenarnya kan kalau mengukur nih kita ikut pelanggan lah. Kita kena tanya dulu, selesa kah, tidak selesa kah. Kalau dia suka yang longgar, kita kena tambah lagi lah untuk keselesaan pelanggan kita tuh. Seterusnya mengukur keliling punggung. Pastikan kita berdiri di sebelah kanan dia ya. Bahagian belakang nih kan kita kena pastikan pita ukur tuh dia betul-betul berada di atas yang paling tinggi lah. Ukur apa tuh Astri? Sudah tuh badan. Oke, nampak punggung. Kamu kena ingat ya adab ketika mengambil ukuran. Kalau ukuran bahagian punggung nih kita tidak boleh ambil di bahagian depan. Itulah sebabnya kita kena ambil di bahagian tepi sini kan, bahagian sebelah kanan. Oh, sebelah kanan. Iya, sebelah kanan. Balik. Suka pula ya. Oke, sebelah kanannya. Iya, bahagian kanan. Seterusnya mengukur labu baju. Sebelah kanan juga. Ini. Oke. Dan yang terakhir keliling leher. Masukkan 2 jari. Iya, masukkan 2 jari. Oke, terima kasih Ikma. Terima kasih Cikgu. Oke, dari apa yang kita tengok kan si Ikma mengukur. Baru sejak kita belajar dia sudah tahu kan. Ya. Jadi maksudnya nanti kalau ada pelanggan yang mau menempah baju dengan si Ikma, dia boleh dia boleh ambil ukuran tu dengan baik. Oke? Oke, untuk si Jalili, terima kasih ya Jalili mau jadi apa? Model si Ikma. Oke, untuk menguji kefahaman kamu lah, saya ingin bertanya. Oke, bahagian manakah yang perlu diukur untuk mengambil ukuran baju casual nih? Bahagian apa sejak yang kita perlu ukur? Bahu, lengan, Bahu, lengan, keliling dada, perut, lengan. punggung dan leher. Oke. Oke. Apa peralatan yang kita guna? Kita ukur. Ya, betul. Lagi? Buku ukuran. Ya, itu bahannya buku dengan buku catatan tukang jahit dengan Pensel.
Dengan pensel. Ya, dengan pensel lah. Oke, sebelum kita pindah pergi pengesahan, ada yang kamu mau tanya? Apa yang kamu tidak faham? Cikgu, ukuran ambil dalam sentimeter kah inci? Oke, kalau saya ambil inci. Ya, kita ambil inci. Tapi ada juga tukang jahit yang lain dia ambil dalam bentuk cm, sentimeter lah. Dia sebenarnya sama saja. Yang penting ukuran yang kamu ambil di badan pelanggan tuh tepat lah, mengikut keselesaan pelanggan. Oke? Oke, seterusnya saya akan uji kamu. Siapa yang mau volunteer? Volunteer. Oke, ke depan. Oke, saya akan uji kamu untuk mengambil ukuran tanpa saya ajar, tapi kamu boleh rujuk poster. Saya perlu model kah, Cikgu? Ya. Untuk mengukur nih kita kena ada pelanggan kan? Ya. Kita tidak boleh ukur baju di badan sendiri. Jadi kita kena ada pelanggan ataupun model. Jadi mula-mula kita perlu ukur dia. Oke. Ukur lebar batu dari tulang kiri ke tulang kanan. Oke, kedua. Untuk pengetahuan Azura, saya akan ambil kamu punya markalah. Oke? Kedua, ukur labu lengan sampai pergelangan tangan. Yang ketiga, ukur pergelangan tangan. Gunakan 2 jari supaya dapat tahu pelanggan kita secara. Yang keempat, mengukur kerukunan. Kerukunan menggunakan 2 jari. Kemudian mengukur keliling dada. Jadi makanan pelanggan. Menggunakan 2 jari. Iya. Kemudian mengukur keliling tubuh. Tujuh untuk lawan. Ada sini tak? Lagi. Ya, benar. Kemudian ukur keliling dada. Masa kamu hampir tamat ya, Azura? Sudah? Oke. Terima kasih. Pergilah duduk. Oke. Saya mau mengulas sedikit ya. Azura punya activity ambil ukuran tadi. Oke. Dia menggunakan peralatan yang betul. Oke, pita ukur kan? Kita punya peralatan untuk mengukur pita ukur. Jadi dia sudah menggunakan peralatan dengan betul lah. Oke. Dan mengikut masa yang sudah saya bagi. Oke. Masa nih kita kena ikut ya, ikut masa. Sebab pelanggan kita nih kita tidak tahu. Diorang kadang ada yang busy. Jadi kita kena mengambil ukuran nih kita kena ikut masa. Tepati masa lah kan? Oke.
Seterusnya, masa dia mengukur tadi, hasil ukurannya tuh keseluruhannya baiklah. Tapi ada bahagian-bahagian yang saya nampak, dia ukur ada lagi kelonggarannya tuh macam terlalu longgar. Oke, tekniknya tadi berdiri di sebelah kanan dan dia masukkan 2 jari untuk kelonggaran kan? Itu satu teknik yang betul lah. Oke, kalau kita perhatikan tadi persekitaran semasa dia mengambil ukuran tuh bersih kan? Selesa kan? Sebab kalau kita ambil ukuran ini kita kena selesakan pelanggan, selesakan diri sendiri untuk mengambil ukuran. Cuma kalau kamu perasan tadi si Azura dia tiada catat kan? Dia tiada mencatat. Dia cuma mengambil ukuran. Azura, nanti lain kali pastikan yang buku ukuran tuh kamu kena isilah supaya kamu tidak lupa ukuran pelanggan kamu tuh. Untuk checklist itu sejaklah. Azura, kamu pun kena ambil perhatian lah. Dari apa yang kita belajar hari ini, sebelum itu kamu ada soalan kah? Apa-apa pertanyaan? Ada yang kamu tidak paham lagi ataupun ada yang luar dari mengukur ni pun kamu boleh tanya. Sebagai pengetahuan kamu lah. Itu apa beza pita pengukur yang tebal sama nipis? Kelebarannya nih, Iya. dia sebenarnya tidak apa-apa pun beza. Cuma kalau yang kecil tuh kamu mudah bawa kan. Kalau yang lebar nih dia agak besar sedikit. Yang penting dia punya ukuran dalam inci tuh. Ukuran dalam inci tuh betul. Lagi ada soalan? Apa lagi yang kamu kurang paham ataupun yang masih samar-samar? Pasal collar kamu dah ada mau tanya? Biasanya kalau collar baju casual ni dia continental. Jenis continental. Yang macam baju si Jalili pakai tu? Itu baju continental. Majority orang pakai kemeja, collarnya begitu. Ya. Jadi tidak sudah soalan? Untuk hari ini kamu sudah tahu kan cara untuk menyediakan peralatan? Peralatan apa yang kamu kena pakai? Tahu kan? Tahu. Apa? Pita ukur. Ya, pita ukur kan? Kamu tahu bahan-bahan yang kita pakai semasa mengambil ukuran? Pensel dengan buku catatan. Kamu sudah tahu cara untuk mengambil ukuran? Tahu. Apa? Masukkan 2 jari. Ya, kamu kena masukkan 2 jari, berdiri di sebelah kanan. Seterusnya selepas kita ambil ukuran, kita kena buat apa dengan ukuran tuh? Simpan buku tu nanti hilang. Betul. Untuk rujukan kita kan? Ya. Jadi maksudnya pembelajaran kita sekarang ni kamu paham lah kan? Jadi objektif kita sudah tercapai ya. Untuk esok kita akan masuk mendraft pola. Lepas kita mengukur, kita kena mendraft pola lah. Jadi esok saya akan ajar kamu cara untuk mendraft pola. Pola baju casual. Sekarang kamu kemas persekitaran kamu. Pastikan soket-soket kamu matikan dulu. Matikan soket. Kalau ada benda tajam tolong simpannya. Gunting-gunting tuh tolong simpan. Jadi habislah sudah sesi pembelajaran kita.
Sekian, terima kasih.